Aizawl District, Lunglei District, Champhai District, Siaha District, Kolasib District, Serchhip District, Lawngtlai District, Mamit District, Saitual District, Hnahthial District, Khawzawl District.